Dios nos permite el poder llegar aquí y realmente es por su gracia y porque Él así lo permite. Y es un tiempo para poder agradecer y escuchar también el Evangelio, la palabra de nuestro Señor mediante el siervo. Así también cada uno puede recibir en su corazón y poder transmitir en sus hogares la palabra que hoy vamos a recibir. Y es muy necesario tener abiertos los oídos del corazón, ¿no? Vamos a comenzar cantando esta noche. Vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 122. Himno 122, Toda mi alegría. El amor de Jesucristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, bueno y lleno de piedad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. La mano de Jesucristo cada día me guía. Su poder es mi reposo, Él es todo para mí. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Alabo a Jesucristo, fuente de agua viva. Loaré al Rey de gloria por toda la eternidad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. La mano de Jesucristo cada día me guía. Su poder es mi reposo, es todo para mí. Él es quien constantemente nos da de su gracia, de su amor. Y es necesario, por eso, el poder recibir de su palabra y de su guía. Y es que también Él pone en su iglesia a sus siervos para poder escuchar constantemente el Evangelio. Y esa palabra que pueda trabajar en nuestros corazones y también podamos avanzar con un corazón firme y decidido. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 94. Himno 94, El Cordero de Dios. Tú si del mal perdón buscas hallar, ven al Señor Jesús. Él en la cruz murió por vida dar, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, Ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Largo es el caminar, cansado estás, ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad. Ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. El Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Así fue como señaló Juan a nuestro Señor Jesucristo. Él se ha llevado todos nuestros pecados, nuestras enfermedades, y solamente debemos creerlo en nuestro corazón, de que Él luchará la batalla, de que Él avanza firme y adelante. Y nosotros podemos dar cada día el testimonio de cómo Él también nos permite, hasta incluso de levantarnos por la mañana, de poder hacer nuestras cosas cotidianas, solo por esa misericordia y ese amor que Jesucristo nos puede dar. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 88. Himno 88, El amor de Jesús es muy admirable. Nunca habrá una historia tan bella, historia del amor de Jesús, el que descendió y dejó su gloria por salvar al mundo pecador. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Dentro del inmenso universo, de entre tanta gente me escogió, me salvó y me protege siempre, vivo recibiendo su amor. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Nadie entiende ese gran amor de enviar al mundo a Jesús. Redención me dio en el Calvario, vivo por el amor de Jesús. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Ese amor que Jesucristo nos da es incomparable, es admirable. Es tan grande el amor de Él hacia nosotros. Y es que Dios mismo ha entregado a su Hijo unigénito para que Él pueda morir por nuestros pecados y nos dé la salvación, solamente por ese sacrificio tan precioso el cual hizo por nosotros. Por eso reconocerle en todo momento es muy necesario y que constantemente nosotros podamos recordar de ese amor el cual tuvo hacia nosotros y de que por él hemos recibido la salvación, hemos sido lavados y hemos sido limpiados. Vamos a seguir alabando esta noche. Vamos a cantar el himno número 87. Himno 87, Oh, cuánto lo amo. El Señor Jesús me amó por amor de su nombre. Alabo el nombre de Dios con una bella canción. Oh, cuánto le amo. Oh, cuánto le amo. Cuánto le amo, pues el primero me amó. No sé cómo poder expresar cuánto me ama Cristo. Mi corazón lleno está del amor del Señor. Oh, cuánto le amo. Oh, cuánto le amo. Cuánto le amo, pues el primero me amó. Jesús murió en mi lugar y ahora libre soy yo. Con su sangre preciosa, Él mis pecados lavó. Oh, cuánto le amo. Oh, cuánto le amo. Oh, cuánto le amo, pues el primero me amó. Ese amor que Dios nos da y es tan grande hacia nosotros. Por eso solamente Él ha dado a su Hijo unigénito, ¿no? Es un don el cual Dios nos ha dado de poder escuchar la palabra en este tiempo, de poder recibir su guía, de poder avanzar solamente en su nombre y que Él sea el que trabaje a través de nosotros, Él sea el que guíe nuestras vidas, es muy necesario. Y recibiendo la guía solamente podemos ver a Él, ¿no? Él cómo quiere hacer su obra con nosotros. También así, en esta noche mandamos un saludo a los hermanos que sintonizan mediante las redes sociales, en Facebook con la sigla de Misión Buenas Nuevas Bolivia, Misión Buenas Nuevas La Paz, y también puedan compartir con otros hermanos, ¿no? Pero es mucho más hermoso el que los hermanos estén unidos y reunidos en este lugar para poder escuchar la palabra, para poder ser parte también de este día que Dios nos permite. También mandamos saludos a los hermanos que escuchan mediante Radio Jerusalén, la emisora que está las 24 horas con nosotros, compartiendo el Evangelio, llevando el Evangelio hasta los confines del universo. Solamente por esa palabra tan hermosa que Dios nos ha dado, de que ha dado a su Hijo unigénito para poder creer en Él y que Él nos ha limpiado de nuestros pecados. Seguimos alabando esta noche, vamos a cantar el himno número 84. Himno 84, No hay más argumentos. Lugar de reposo hallé en el seno del Señor, donde tengo la protección contra todo dolor. No necesito saber más, no hay más argumentos, basta la muerte de Jesús y que murió por mí. Jesús me dio la salvación, no temeré jamás. Si acudo a ti, Jesús no me abandonará. No necesito saber más, no hay más argumentos, basta la muerte de Jesús y que murió por mí. Por la palabra del Señor la vida tengo yo. La sangre de mi Salvador me dio la redención. No necesito saber más, no hay más argumentos, basta la muerte de Jesús y que murió por mí. El Señor viene a buscar a todo perdido. Jesús, al derramar su sangre, me salvó. No necesito saber más, no hay más argumentos, basta la muerte de Jesús y que murió por mí. No hay más argumentos que podamos presentar más que la sangre de nuestro Señor Jesucristo, que Él ha muerto por nosotros, que Él ha dado su vida para que todo aquel que en Él crea no se pierda, mas tenga esa vida eterna. Y esa vida solamente la hallamos creyendo en Él, en que Él ha muerto por nuestros pecados y nos ha dado la salvación. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 75. Himno 75, Hermoso Hombre. Bueno, perdón. Himno 120, perdón, disculpen. Himno 120, disculpen. Himno 120. Suenen las campanas en tu corazón, y la paz de ti nunca se apartará. En tu largo caminar el Señor contigo va, campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. El amor de Cristo incomparable guía cada día tu duro viaje. Misericordioso es, su palabra es tu paz, campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Cuando la tormenta llegue ante ti, la gracia de Cristo te hará vencer. Aunque no le puedas ver, el Señor contigo está. Campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Si la voz de Cristo guía tu vida, abundante gracia vendrá hacia ti. El evangelio debes anunciarlo por doquier, campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Buenas noches, hermanos. Bienvenidos a este servicio de oración esta noche. Y vamos a orar por este culto. Pueden inclinar sus rostros. Dios Padre, Señor, le damos gracias por este tiempo, Señor, que usted nos permite también. Por su gracia y su misericordia podemos llegar, Señor, a este lugar también para poder oír, Señor, su palabra. Dice, Señor, que son bienaventurados los que oían la sabiduría de Salomón. Así, también nosotros tenemos ese privilegio, Señor, de escuchar su palabra y a través de su palabra, Señor, también avanzar, Dios Padre, en esta vida que usted nos dio, Señor, esta vida que nosotros llevamos, el mundo de la fe, Señor, donde usted trabaja, Señor, y nosotros solamente creer la palabra, Señor. Dios Padre, así también, Señor, queremos pedir esta noche por las actividades de la iglesia, Señor. También usted está preparando un lugar para nosotros, Señor. También usted puede dar la sabiduría, Señor, a través de sus siervos. También los encargados, Señor, usted ponga un corazón para que también podamos recibir su gracia, Señor, a través de su palabra, Señor. Dios Padre, así también, Señor, hay actividades, Señor, que tenemos en la iglesia, usted pueda dirigir siempre a través de los encargados, Señor. Hay muchas actividades. También los seminaristas, nuevos seminaristas, Señor, integrarán también la iglesia. Usted está preparando también corazón de los hermanos, Señor. Así ellos también avanzarán junto con su siervo, Dios Padre. Señor, así también este tiempo hay actividades en la iglesia. Por favor, usted dirija, Señor, todas las cosas, Dios Padre. Siempre también pedirle, Dios Padre, que usted guarde siempre sus siervos, su salud, su familia. También los hermanos, Dios Padre, algunos que tienen dificultades, usted pueda suplir toda necesidad, Señor. Y también hay hermanos que están enfermos, usted pueda guiarles siempre a su palabra, Señor, siempre a su corazón, Dios Padre. Señor, esta noche también, Señor, estaremos escuchando a través de su siervo su palabra, y la palabra pueda llenar siempre nuestro corazón, Señor, y así podamos solamente mirar a usted, Dios Padre, y no mirar nuestras situaciones, nuestras dificultades, Señor. Usted así nos quiere guiar siempre, Señor. Dios Padre, así queremos agradecerle también, orar por este culto, Señor. Usted diríjanos, Señor. Y todo esto, Señor, queremos orar en el nombre del Señor Jesucristo, su Hijo. Amén. Y tenemos este tiempo, tiempo de testimonios, hermanos. Quien desea testificar esta noche. Cómo Dios está guiando su vida, ¿no? Tiempo. Y también, ¿no? Hay tal vez alguna dificultad. Pueden compartir testimonio, hermanos, esta noche. Adelante, hermana. Buenas noches, pastor. Buenas noches, hermanos. Y yo podía estar muy agradecido, ¿no? Solamente por su gracia puedo llegar, ¿no? A veces no quiero bajar yo. Este cuerpo tiene flojera. Y solamente por su gracia puedo estar aquí, ¿no? Esta noche. También agradezco a Dios por un día más de vida. Solamente por su gracia Esta mañana puedo despertar y estamos vivos todos, ¿no? Y estar juntos también en culto de oración para escuchar su bendito palabra. Así, este tiempo, en este momento también, primero quiero leer, me pueden acompañar, Gálatas 2:20, 21. Voy a leer. Con Cristo estoy juntamente crucificado. Ya no vivo yo, mas vive Cristo en mí, y lo que ahora vivo en la carne, lo vivo en la fe del Hijo de Dios, el cual me amó y se entregó a sí mismo por mí. No desecho la gracia de Dios, pues si por la ley fuese la justicia, entonces por demás murió Cristo. Ese versículo me entró a mi corazón, ¿no? Ya estamos muertos, dice, ¿no? El muerto no escucha, no siente, no ve. Entonces, a veces el pensamiento me hace caer a mí, ¿no? Mediante mis hijos, mucha situación, y con enfermedad, con situación, mi hijo Rubén, aquel tiempo yo testificaba, ¿no? Para mí era un problema muy grande, ¿no? Carnalmente. Como madre, a mí me dolía, ¿no? Pero Dios estaba ahí. Solamente yo repetía, ¿no? Dios está con mi hijo. Mi hijo es hijo de Dios, así, ¿no? Volviendo a la palabra, eso yo repetía. Claro que yo renegaba, lloraba, así carnalmente, ¿no? Entonces, de un día para otro, Dios solucionó, ¿no? Aunque botó mucho dinero mi hijo, mi hijo Rubén, que vive allá en Buenos Aires, ¿no? También mi hija mayor, la Mary, vive allá. También ella está delicado de salud. Viniendo aquí a Sucre, se enfermó mucho, ¿no? Ahora está ella tranquila allí, pero según me dicen que está mal, el médico, todo eso, ¿no? Tiene presión alta, fuerte, y yo podía pedirles oración al siervo, también a los hermanos, ¿no? Mi otro hijo, Carlos, también, ¿no? También tuvo situación, ¿no? Para mí es una situación muy duro, ¿no? Dolor, ¿no? Para una madre, ¿no? Pero estando dentro del evangelio, yo podía decir, ¿no? ¿Qué estoy haciendo? ¿Qué puedo hacer yo? Nada. Dios va a solucionar. Dios ya solucionó, dice, ¿no? Tu enfermedad, tus deudas, ya pagó en la cruz, dice, ¿no? Entonces esa palabra yo podía recordar, ¿no? Dios ya lo solucionó. Dios sabe por qué te das dificultad con enfermedad, con problemas. Sé que Dios ama a mis hijos, así decía yo, ¿no? Entonces, con esa palabra yo podía estar paz en mi corazón. Hay mucha dificultad, ¿no? Dentro de mi hogar, mediante mis hijos, pero podía agradecer a Dios yo mucho. Aunque me duele, pero yo podía agradecer cada día, ¿no? Cada mañana, así, orando en la hora piadosa, así. Oraba, pedía misericordia por mis hijos. Y así este tiempo, ¿no? Yo también compartiendo a mis vecinos, a los familiares. Según mi vista es bien difícil. Somos nueve hermanos y muchos sobrinos, sobrinas, ¿no? Ellos escucharon perfectamente. Tantas veces, hoy también hablé por WhatsApp con mi hermana Eusebia, ¿no? Ella recibió la salvación hace ratos ya, pero solamente Dios, en Dios yo dejo, ¿no? Porque en su palabra dice: "Tú y tu casa". Entonces esa palabra me tiene esperanza a mí. Todos mis hermanos estarán un día. Ella dice: "Ya estoy lista para ir a la iglesia". Todo el tiempo me decía eso, ¿no? Para consolarme a mí. Pero solamente a Dios podía dejar yo. Un día estarán. Mi hermano Félix igual. Mi hermano Basilio cayó bastante así, con deudas. Entonces, él ahora ya se está levantando porque él aceptó a Dios también. Siempre está escuchando también, ¿no? Cuando yo le comparto, me acepta. Él no se niega y eso me daba mucha alegría a mí. Y este tiempo podía estar muy, muy feliz por estar dentro del evangelio. Ya 9 años ya estoy aquí dentro del evangelio. Dios me tiene muy feliz espiritualmente, quizá carnalmente a uno duele, ¿no? Pero como dice, ya estamos muertos. El muerto no siente, no ve y no escucha. Así que dejar a Dios todos nuestros problemas. Y Él va a solucionar, dice, Él va a dar sanidad. Ya pagó todo, dice, esa palabra me tiene esperanza, paz en mi corazón. Así este tiempo podía agradecer a Dios, ¿no? Y todo esto yo dejo en Dios también, pido oración por mis hijos, por su corazón de mis hijos más que todo, ¿no? Mi otro hijo está en Chile, ya, junto con su familia también. Así también por la deuda se fueron ellos, ¿no? Recién año pasado mi yerna también se fue, la Emma. Entonces yo tenía preocupación, ¿no? Se van a alejar de la iglesia, sí. Pero están juntos, eso es lo que me hace feliz también, con sus hijos allá en la escuela. De la deuda saldrá, pues, un día va a salir y va a estar. Él siempre también dice, pide oración, mi hijo, ¿no? Siempre está pidiendo oración, así para cualquier cosa. Yo solamente les decía, no se suelten de Dios. Dios va a hacer todo así. Entonces, así, ¿no? Dentro del evangelio, todos mis hijos, aun cuando algunos están alejados, pero sé que está con Dios ellos. Así, esta noche podía testificar. Y gracias, hermanos. Gracias, hermana, por el testimonio. También nosotros avanzamos por la palabra de Dios. Dios va a trabajar y por la fe y no por nuestra vista, ¿no, hermanos? Entonces, esta noche tenemos una presentación del coro Nueva Alegría. Ellos van a interpretar el himno 232, Gloria del Cielo, mi alma llenó, y el himno 192, Sin Cristo no tengo nada. Recibamos con un fuerte aplauso, hermanos. Saludo. Oh, qué maravilloso el día, nunca lo olvidaré. Cuando andaba en oscuridad y conocí al Señor. Oh, qué compasivo amigo es, sabe mi necesidad. Con alegría el mal desaparece, alabo a mi Señor. Gloria del cielo mi alma llenó, mi alma. Sobre la cruz el Señor me salvó, me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma, mi alma. Desde que el Espíritu del Señor llegó, mi vida cambió. En el Calvario el Señor Jesús mis pecados perdonó. Todo mi pasado quedó atrás, nueva vida tengo ya. Alabo su nombre porque me llenó de su sorprendente gracia. Gloria del cielo mi alma llenó, mi alma. Sobre la cruz el Señor me salvó. con ellos salvo soy. Cristo, oh Cristo, si has oído su voz, ven, acéptale hoy, oh Cristo, oh Cristo, sin ti, sin ti, nada soy. Saludo. Gracias al coro Nueva Alegría. Y a continuación tenemos un video resumen del culto especial por el Día del Niño que se llevó, ¿no? Este domingo por la tarde. Vamos a proyectar. Gracias. Los niños son alegría de una familia. Bueno, esta noche tenemos también la palabra a través de nuestro pastor Andrés Lim. Esta noche nos compartirá la palabra. Recibamos con un fuerte aplauso, hermanos. Kamisakisipktas, hermanonaka, hermanonaka, aka arumana. Thaqtapxañäniwa, kunatixa qillqatajini sis ukana. 31. Thayati, thayaxaya, thayaskipï chay urunakaxa. 8 urasäxixaya, ñi 15, ñi ukhaw saraqaskarakipï. Jumanaka purt'asinipxam trabajo, jumanakat inas jichha mistusinipkaraksta, jumanakax ñi culto qalltxarakiwa, jumanakax apurt'asipxarakismama, puriniña aka lugararu. Aka qillqata Génesis ukana, 31, jalja, t'aqa 1-ta nayraqataruwa ullarapxarakiñäni. Taqit katupxta. Ullarapxañäniwa. Ukampis Jacoboxa yatirakïnwa Labanan wawanakapaxa akham sasa. Parlasipkätapa Jacoboxa taqi kunatixa awkisanki ukanakwa katuntasi, ukampiwa qamiriptaraki sasa. Ukhamarusa Jacoboxa amtarakïnwa Labanan jan nayrajama uñjatapa. Ukatsti Tatitux Jacoborux sänwa: Awkimawa uraqipar kutt'xama, awkiman uraqipar kutt'xama, kawkhankitixa familiamaxa ukharu. Nayaxa jumampiskarakiwa sasa. Jacobosti Raquelampiru, Leampiruwa jawsayani, kawkhankantixa jupanakaxa ovejanakampi ukharu. Jupanakas sarakiwa: Nayaxa amuyt'astwa, awkimaxa janiwa nayrjama sum uñjxituti, ukampisa awkimaxa Diosapaxa nayampiskiwa. Jumanakaxa askiw yatipxta kunjamsa nayaxa awkimanakaruxa irnaqarakta ukata. Ukhamarakiwa sapa kuti sallqitu pagunsa janiwa phuqhatapajkarakituti. Ukampisa Diosaxa janiwa nayar kuna kasta ñanqha lurañapsa munkiti. Ukampisa kunapachatixa jupaxa siskäna ch'ixi uywanakax jumanakankiwa sasaxa. Ukapachasti taqi chu uywani chikampi wawanakampi ukhamaraki sarakïnwa, taqi rayt'ata ukanaka ovejanakampi jumanaka sapxi, ukapachasti ovejanakaxa rayt'ataki uka wawanakapaxa, ukhamaraki Diosaxa jupatwa uywapanakata apaqi, nayaru churarakitu. Mä uruwa kunapachatixa animalanakaxa katusipxäna, ukapachawa nayaxa mä samkasiyata, ukatsti uñjarakiyätwa qachunakaru katupxäna uka uraqinakasti ch'ixinaka. Chiqpacha. Uka samkansti Diosax angelawa nayaru suti jawsayitu, nayasti saraktwa, akankasktwa sasa. Ukatsti angelaxa sarakituwa, wali uñch'ukim. Taqi uruqunakaxa kawkirinakatixa qachunakar katki ukanakaxa rayt'atäniwa ch'ixinaka, ukhamarakiwa nayasti sum amuyarakta. Kuntix Labanax lurktam ukxa, nayasti Betelan uñstan uka Diosawa kawkhantixa jumaxa mä qala nayar luqtista say, ukatsti mä arsuwi arsuraki. Sartam aka chiqa sarxam kawkhantixa naskta uka uraqiru kut'xarakima sasa. Charmasti hermanonaka, jiwasanakax ullararaktanwa, Jacob. Jupaxa uka tiyupampipi uksan jupax irnaqaska, uka Labán satarakïna. Jupaxa jilïr jilaparakïnpi mamapana. Uka Labán jall ukhan jakaskarakïna. Jupax qawqhat iskapawayxänxa. Jilïr jilapat uka Esaú ukat iskapxasawa, jupax uksa tuqir purirakïna. Uka Padanaraman jall uksar puriskasa, uka kunatixa tiyupa Labán sataki uksaru. Uka tiyupasti pä phuchhanirakïnpi. Nayrïr warma, phuchhapasti Lea sat, payïristi Raquel sataraki. Jupaxa uka tiyu Labán ukar, jupaxa ukan, uka ovejanaka, sobrinoxa kunaw sisa. Nan sobrinoxa jupaxa nar yanapch'itaspa inakïxay sasa. Ukat Jacobox kuna salariomaxa sasa. Ukat Jacobox, jupax wawapat, uka phuchhapatpi jupax munasirakïna. Uka Raquel wali sumar ñaqt'ayawi sarakiwa. Uka jilïr wawapax janipi sumäkarakitix. Jani suma uñja, kamsañcha. Janiwa suma ñaqt'anïkit sakirakiwa. Kunjamas sis, jan suma ñaqt'iru. Jani suma uñjkit sas. Jani sumäkiti. Ukat Jacob ukax, jupax enamorasirakïnwa, uka Raquel ukat. Jupax parlxayarakitiw. Nan uka irnaqäwixasti. Ukatxa mä uka Raquel ukatpï casarasiñ munarakta sasa. Ukax walikïniw nataki. Uka tiyupaxa. Uka walikirakiw sasaw sarakïn uka tiyupax. Nay yaqhar churaskasa uka mä sobrinoxa ukaraki churarakix sasa. Jupax 7 mararakiwa jupax irnaqäna uka phuchhap laykux. Uka munasitapat, uka Raquel ukat 7 mar kunjamas paspacha. Ratuki paspachax. Mä uruki pasall ukhama. Ukata suyaskasa. Jupax suyaskarakïnpi. Jupanakax juntukiniw. Ukat uka costumbre utjarakïna, uka pueblo uksanxa. Uka tiyu Labán ukansti. Khitirus uka Raquelat churänxa, jilïr phuchhapï churarakïnxa. Qhipürsti sartxiwa. Uka Jacob jak'ankän khitisa, Lea sata. Ukat sutjasirakïn. Uñkatara, kunjams uñkata. Khitis jupaxsa. Ukat jupax sutjasirakipï. Uka tiyupar, kunats tiyu juma akham nar churistasa. Jumax churämaw, uka Raquel churäm sarakistasa. Uka aruma Raquel parlaskarakitancha, cha sarta ukat uka Lea, ukham uñch'ukitänsa. Ukham jist'ararak, ukham uñatataskarak, ukhamall ukhama. Jani uka markanxa sullkax nayraqat casaraskaspat, jan ukasti jilïrirakiw sas. Ukata, ukaxa phuchhax, jilïr phuchhaxampïtax sas. Jumasti 7 urasa churäm sixaya, jumax 7 maramp nar irnaqäta, ukat jumar churämaw sarakipï. Uka Raquel phuchhax churäm sas. 7 mar, jumax phuqhañamaw sas, uka. Qawqha maras jupa irnaqi uka tiyu Labán uka. 14 mararakiwa irnaqawayi tiyupataki uka Raquel layku. Jupax casaras pä warmini. Sapaw, uka mä esclavojam. Uka Lea mä esclavani, Raquelax esclavaniraki. Jupanakar sirviñapatakiw churawayi tatapaxa. Ukat uka Jacob wawanirakïnpi. Jilïr wawapasti. Manakacha. Jilïr wawapax khitisa. Leamp Jacobamp jilïr wawapa kunsa. Rubén sataraki. Payïri wawasti, Simeón sa, kimsïristi, Leví sataraki. Pusïristi, Judá. Ukharu sayt'araki. Uka Raquel uka sanipi wawanïkarakïnti. Raquelasti, uka esclavoparupi, jupampi ipan sasa. Ukat wawax yurirakiwa, qawqha wawasa, paya, payaxay. Uka sullkapax, uka esclavo uchi ukat jupax maynix uka Leax uñtaraki, na esclavoxampirakïpan sasa ukhampi. Qawqha wawas ukhar mistuxa, pä wawaraki. Ukata qawqha wawanixis Leax Jacobompix. Aw, mä jakt'apxamcha luk'anampi. Qawqha wawanisa. Rubén sata, Simeón sata, Leví sata, Judá, ukhaw. Payanini, pä wawaniskla. Pä wawampi nasixa. Mä wawampi, mä phuchhanimpipï. Waljawanixaya. Ukat rakilat amtasin, rakilampi qawhanisa. Churarakiwa. Pä wawa churaraki. Jilïripasti. Jilïrix José sata. Pay irix Benjamín sataraki. Ukhamapï yuripxarak wawanakapax. Ukat rakila Benoni sataw sasa. Jacob yaqha sut'ucha. Benjamín sataraki. Uka Benjamín sata. Uka. Ukat warmipasa. Warmipax suti. Wali sufriñaw sasa. Jacob ukax cambiaxarakinpï. Kamsisa? Benjamín, Benjamín satarakiwa. Janiwpï llakisiñäkitix. Ukana. Ukat Jacob ukax wal bendicistaskarakina. Chax ullararaktanpï. 11, kamsisa. Ullaraskasasti, kamsisa. Jacobax ist'arakina, uka Labanan wawanakap. Jacob, kuntix jiwasanki uka, awkisanki ukanakupaxa qamiriptarak sasa. Ukat kamstansa. 7 marawa uka Lea ukatakix. Jupax uka uywanak apnaqarakïna. Raquel qawqhampisa, 7 marampi yapxatarakïna. 14 mararakiwa jupax sirwiskarakïna uka tío Labán ukaparu. Labán, Jacob. Jupa Jacob tuqisti, juk'amp jilxatäna, juk'amp, juk'amp jilxatäna ukata. Janiw uka Jacob pachpaki Tatitu jupampiski sasa. Jacob nax katu, nan juk'amp, juk'amp aumentasirakin sasa, Tatitu bendicin sasa. Ukat Jacob kasti. Jacob uka wawanïxaraki, kuna pañal, kunak necesitarak, ukat jupax pachpa uywaniñpï munarakïnxa. Inas uka printkintira. Walja jupax necesitarakïnxa. Jacob kasti. Uka tiyupan parlaraki. Nax 14 mararakiw nax irnaqaskta. Manax sirwisma. Tatitux bendicixa. Kunjamas waljarpï juman uywamanakaxa multiplicasirakix sasa. Wal mirxatatawa sasa, nax kawjarak kunawsarak nayatak utjanisti. Uka Labán Jacob kun mä negocio lurapxaraki. Kunjamas jupanakax negocio irnaqi. Aruskipix kunjamsa. Labán kamsis Jacob. Mä kuns muntaxsi. Jacob kamsis. Kunatixa pintataki. Ukanaka nankaniw si. Janq'u sumanak jumankaniw sasa. Uñjaskasasi. Uka tío Labán uksansti. Kuna uywanakas misurakina. Kunayman jan waliki. Uka Jacob, uka tiyupamp kuna negociokänxa. Juk'amp jil jilpï, uka Jacobotakiki jiläxarakïna. Tiyupatakisti, juk'aptakirakïna. Pasqas maranakasti, Jacob ukan kunjamansa. Jacobon uywapa kunjamaskirasixa. Waljapinirakïna. Tatitu bendicirakïna. Uka paskas maranakasti, 14 marasa. Jupa ukkhakama uywanïnti, janchu uywani. 14 janiw uywanïkänti. Warmitakiki, warmi niñatakikiw jupax irnaqarakïna. Janiw jupa kunanïkansa, kuntapa. 15 purinxa ukhasti, jupax negociaraki tiyupampi. Ukhatxa, jupax irnaqaskasaxa, kunjamaskirasxix. Uka wawanakapax, uka Labán ukax sapxarakïnwa. Parlakipasinsti. Awkisanki ukanakampiwa jupaxa, jupasti, jupax ukampiw qamiripti sasa, waljaw sasa. Waljaw sarakipï, Jacobosti. Tatituy churaraki. Uk uñjasasti, Jacob ukapi lunthatix sasa. Ukhamarusa Jacobox amtasirakïnwa, Labanan jan nayrjam uñjatapa. Uka Labán uñtän sixaya kunjaman sisa, janiw nayrjamäxit uñtäwipax sasa. Ukhamaraki uka Labán. Ukasti uka Jacobox narux aparituw sasa. Jupax qamiriw sasa. Walja uywaniw sasa. Ukatsti, kimsir ullarapxañäni. Taqini urallañäni. Katupxtati. Ukatsti Tatitux Jacoborux sänwa: Awkiman uraqipar k'utxam, kawkhanktixa familiamaxa ukharu, nayaxa jumampiskarakiwa sasa. Kamsis Tatitunapa. Uka kunjamaskansa. Bendicionarakispi. Jupar bendiciw Tatitu. Jacobpiskasasti. Nanxanakaxa wal jilxatan sasa. Qamirïrakiyaw sasa. Qalltäwinsti, ukhamaskarakïnpi, yuspagaraskarakïnwa Jacobox. Pasxasasti. Jacoborkamakïxarakipï uywanakax. Jan walinaka ukhamapï waljarakiw. Kunjamäxansa. Kulirxarakipï. Nar aparituw sasa. Uk yatiskasasti, Jacob ukasti yatkarakïnti. Janip sumapaskarakiti. Jichhasti enemigorakiwa. Janiw kun lurañs puyrkarakiti, ukat Tatitux uñstarakiw ukharu Jacoboru. Jacob sarakiwa. Kamsis Jacoboruxa, Tatituxa. Kamsis Tatitu Jacoboruxa. Kamsis juparuxa. Kut'xam, kut'xam. Kawkhar kut'am sisa. Kut'xam. Kawkhankitix familiamax ukharu. Kawkhankiti, kawkhankiti, ukhar kut'xataxa, naya jumampiskaxa. Ukat warmipanak jawsthapirakiw. Uka pusi warmir jawsasthapisasta. Tatitux wal bendice. Wali uywampirakiw bendiciskarakini. Ukhamara. Ukhamaraki. Jupanakasa. Jupa wali pay qullqinak jupax wal qamiriptarakixa. Ukat jupanakar jawsthapiraki, jawsaraki. Sarxañäni sasa. Na, Tatitun chumampinax irnaqarakta. Ukat jumax bendicitätaxa. Jumax qamiriyätawa. Na ukhamar nax sirviskasa. Awkimax nar engañitu. Janiw nar kuna salario churkituti. Kunamtï negociaptxa, Tatit nayraxana. Tatitu churita. Kuna uywanak churi, wali manchatanakaw uka, wali manchjatanakaw uka, wali sumaw sas. Tatitun urapaw sas. Tatitu churi, awkimasi, wali kuliratarakiwa. Tatitux nar sarakitu, kamsas Tatituxa. Kutt'xam sixaya. Kawkhankitix familiamaxa ukharu. Uka warmipanaka ist'asasti. Kamsapxis warmipanaka. Kamsar ukch'ay sarañanista. Na, awkhampikirasxa, akaw puebloxa, ukham tupanaka parli. Warmipan. Ana awkixa, pero pa, janiw jupax wawapat amuyikit jall ukax, jupax jupatakiki munarak sas. Jupa esposo, uka Jacob ukaruwa jupanakaxa arimt'asisarakiw sarxi, uka mistuwayxapxaraki. Ukatwa ist'askasa, Tatitun arup ist'asaxa, jupanaka mistuwayxarakïna. Janiwpï ukatï, pero jamastak sarwayxapxaraki. Sarxapxa. Kunjams iskapawayxa. Uka Jacob uywapanak apxarwayxapxaraki. Kuntix jupax mirantaykan ukanak q'al apxaruswayxi. Uka Padan Aram uksat mistuwayxaraki. Kawksakamas. Kawksarusa, kawkhankiti familiapaxa ukkharu. Uka familiapaki jall ukkharu. Ukas Tatitux Jacoborux sänwa, awkiman uraqipar kutt'xama, kawkhantix familiamaxa ukkharu. Ukkharu. Nay jumampi iskarakïxa sasa. Nayätwa, jumana. Isamax jumax aka uraqit mistuwayxama, sarxama, kawkhantixa jumax yurkta ukkharu, kutt'xam sasa. Ukkhar saram sarakipï. Janipï jak'äkarakiti, jayarakipï. Aka jayapitakixa, warmipasa, walja wawanakapasa. Kunsapaskixa. Walja uywanak. Jupax qamiriraki, millonarioraki, intintitaxaya. Tatituwa uka bendeciraki. Uka paskasasti, uka desiertorjamapï sararakixa. Facilatankwa, janich facilakixa. Kawkhakamasa, jaki awkipa ukhakama. Ukhamarakiwa uywanak taqikuna apxarusuwaska. Jacobsi ist'aska. Tatitun arup ist'asa. Tatitun arup ist'asa. Jupanak mistuwayxaraki. Uka Padan Aram ukat mistuwapxaraki. Jacob ukas jupax amuyarakiwa. Sarxañäni sasa. Saraskarakiwa. Kawkhanti jakana, uk nasiwipax jall uksa tuqiru. Misqasasti, uka warmipa Raquel ukasti. Jupax apxaruwarakiwa, lunthataway, kuns lunthataway sisa. Uka idolonakat jall ukanak apxaruwaraki. Jacob ukasti. Tatitu jupar bendeciraki. Uka Raquel ukasti, warmipasti. Uka idolonakar jupaxa yupaycharakïn, ukatpï apxarusiwarakixa. Jupax lunthatsiwarakiw sipï. Ukat apxaruway. Kimsür awkipasti, Labán ukaxa. Jupax kuns amuyasina. Jacobsti, uka yuqaq puchapanak q'al taqpach uka allchhinakas jupanakax sarxarakitayna. Labán ukasti, ukat parientepanakar parlxayaskarakïnxa. arkxatapxarakiw Jacobokarux. Manaka uk amuyapxasma, no, willjamaxaya. Jupanakax ukat jikxatapxarakin, 7 urut jikxatapxän. Kawkhurixa, kawkhurus, kawkharus. Jacob. Suegrupampi jall uksar. Kawkhan jikxatan. T'aqa. Ukatsti, ukhamawa. Jacobox arameo Labán jaqirux sallqänu jan sarxan sasa. Taqi kunapatix utjki ukanakwa apxarawasin, jank'akirakiw Eufrates sat jawira paskatäna, ukatsti Galaad qullu tuqiruwa jutxäna. 3 uru pasxipansti, ukhamakiwa Labán yati Jacob sarxatapa familiapanakampi mayachit'asisin Jacobru arkxatäna, 7 uru sarxaqitpa Galaad qullunakanwa, ukhampi jupax wali ukhar utt'atarakïnpi. Ukhamaraki, ukat jupast uka familiapanakampiwa qhipata arkxatarakïna uka Jacob ukaru. Uka monte Galaad jall uksaru. Kuns jichhax lurani. Labán kun lurañs muni. Labán kamsisa. Kulirata. Jan, wawaxanaka, phuchhaxanaka, allchhinak. Kunam suma ukham iskapant sasa. Enemigojama. Ukat parientepanakas. Ukat juntapisisa puripxaraki. Jacobor jikxatarakïn. Jupar jikxatas kun lurix. Kun lurañs munix uka Labán. Kun lurañ muni uka Labánax. Jawq'añt muni. Kunjamarak utaxata taqi kuna wawanak, uywanak apxarusinwaytast sasa. Phuchhaxa ukax sasa. Wallchix nankarakiw sasa jall ukhama. Jacob kamsisa. Taq apxaruwayaraki. Uka Labán kusti kamsisa. Jikxataraki Jacob ukaru. Mä apxarusta kunatsa, Jacob kun lurañs munixa. Wali jaqi sasa. Ukham, ukha purinirak manq'ayaskasa, wawaxanak churaskasa. Kunats ukhamax uk lurt sasa. Ukhamaxaya. Wali kuliratarakiw. Labán kusti apxaruwañ munxarakïna. Jacob ukampa. 24 ullarañäni katupxtati. Ukampisa uka arumaxa Diosax arameo Labán jaqiruxa samkanwa uñstana, sarakinwa ist'ita, jan Jacobotakix quruchasimti sasa. Tatitu uñstaraki. Labán kuns lurañ munana. Jupax walikits malcriad jaqiw sasa. Jupax kuns lurañ munana. Ukarumpachawa Tatitux uñstarakina. Labán sasa. Kamsisa. Manuwañ munta Jacoboruxa. Mä kun lurañs muntax. Jan jumax kuns samti sasa. Jan kums samti. Tijam Jacoboru. Tatitu saraki. Jacobo yatit janicha yati. Kunjam uk paski uk yatitix. Yatit janicha yati. Jani yatkiti ni kunsa. Ukan jikisisasti suegrupampi. Sapakit uñsti. Uka parientepanakampiw mä ach'a walja tantachapini jupar jaqxatarakini. Wali kuliratarakinpi jupax. Kamsisakana. Katupxi jupanakax. Jacoborusti sarakinwa. Kunsa lurista, kunatsa sallqista, juchanakaxaruxa guerra prisioneronakapsa ukhamawa apasintaxa. Janiw walïktati sasa. Kunatsa imantasta, kunatsa nar engañista. Janiw naruxa siskistati, kunatsa jaytas jaltaxa. Khitinak nayaxa jutja. Jumasti janiwa phuchhanakaxarusa ni allchhixarusa jamp'att'aykistati, jan walpin lurtaxa. Kun saskis Labanku, kun lursisa. Mä luqhamakiw apxarsinwaytax taqi kun jumax sasa. Ukham ist'askasasti chuympasti. Wali colerata, nax lokot sischituxay sas tiyuxax. Jupaxa khatatirakipi. 29 nayaxa munirista. Kunsa luraxarakirismawa, ukampisa masa awkiw Diosaxa ya parlxayitu sarakituw ist'ita jan Jacoboru quruchasimti sasa. Chuyma kunjamas uka Jacobonxa. Nax jiwaw sasa. Nax jiwañatakiw akiyatät sasa. Tukuyxiw akhakamakiw sasa. Amuytanichu amuy ukhamaxa, ukhampi amuyarakixa. Leechaw sasa. Raquel, ukhakamaki tukuy sasa. Uywaxanaksa, wawaxanakasa. Suegroxasti wali colerata. Ukat ist'askasasti. Kamsis aka 29 ukhan awasayp'u uñstitu uka Dios awkimax sasa. Jan kun luramti, jan qhuruchasimti Jacob wawa tuqir sasa. Walikiw yuspagara, aleluya, amén sasa. Yuspagara. Ukham uñtaskasasti, warmipanak uñtas. Yuspagarsma Tatitu sasa. Ukata taqi kunaw nayampi iskarakispa. Wali kustarakimpi. Jacobox uka 28 kunjamaskan chuympax uka infiernjama. Uka 29 ukhanxa, mayjaxarakipi chuymapax. Yuspagara Tatitu, Tatitu nanakampiski. Khitimpiskis Tatitu. Uka Labán jaqimpiti, jan uka Jacobompich. Kawkans jumax sum yattax. Uka Labán uka Jacobompix mä pacto lurapxaraki. Jichhasti wawaxanak sum uñjarakïta, allchhinaksa. Jumax jan pasanimti nayan ura uka uksararux. Janiw nax juma tuqir jutkarakiti. Jan jiwasnakpacha, jan wal lurasiñataki mä pacto lurapxaraki. Ukat Labankax kunjams jupax despidsiwayxix. Janjamakiw jumax willarktat Tatitun urapxa. Katupxtati. Mä peliculjamapi. Qhiparmasti sixaya. Qhiparmanti alwasti Labanax sartasinxa alaxpachanparuwa phuchhapanakaru jamp'atasinxa bendiciwayxi, ukata uraqipar kutt'awayxaraki. Ukhamarak mantas jamp'atasa. Labanan wali coleratachinxa. Tatituw arxayanicha. Kunjams Tatiturux jupax contra Dios sartaspa. Sarxam wawa sas ukham. Jupax bendiciway ukhama. Uñjapxasmati, Jacobo kunsa uñji. Tatitun munasiñapa, Tatitun munasiñapa. Tatitu nayampi iskaraki. Ukhatwa, comunidad Kalatski uksata. Kawksaru saraskarakixa. Awkipakawan saki ukharu, uka pariente lapaki alli ukhat. Ukhamarakixaya. Uya, ukhakam yaq kunsa jikxataraki. Ukhakamax Tatitun munasiñap, khuyapt'ayasiñap uñjaraki. Jumanakak uñjapxarakismati, khitimpiskis. Uk jiwasanakampiski Tatitu. Khitimpiskis Tatitu, Jacobmpiskarakiw. Jacob ukax uñjarakiwa. Tatitu nayampiski, uka Monte Galaad ukhat sarxaruwaraskaraki. Yaqharaki, kunas uñstarakixa. Uñjarakiñäniwa. Jacobosti kun mensajeronak apayarakïna. Uka Esaú ukar. Khitirumpis chax. Khitimpikisinis. Jilïr jilapampi uka Esaú ukampi jikisiñaparakixa. Kunats Jacob utapat mistuwayäna. Jilïr jilapasti Esaú uka jiwayañ munarakïna Jacoboru. Ukat iskapawaraki. Jichhasti, wachtata, kuns luran jupax. Uka Esaúmpi ukampi jikisirakïna. Wachtata, amuyarakiwa. Ukhamara inas pasawayichi. Janiw jupax amaskaniti, kunatixa nayar winksiñaki uk sas, kunapinpaschin sas. Kamachis. Apayarakiwa. Kunta esclavonapaki ukanaka apayaraki. Kawkhan saki. Uka Sela jall uksan sixaya. Ukhamarak jupax uka mensajeronak apayaskasasti. Jupax chuy mist'arañapatak uka Jacob tuq uka jall uksar mensajeronak khitarakïna. Uka thakinikisirakïna uka Esaúmpi ukampi. Jupax purisinkarakiw kawksarus jutaskix. Jupasti Jacob tuqir jutarakixa. Uka Esaú ukax yatirakïnupï. Jilax kutjasinchixay sas. Uka Jacob tuqir saraskasasti. Uka mensajeropanakasti. Uka mensajeropanakasti. Walja niraki puriskaraki. Uka mensajeropanakasti, uka Jacobon ukaxa awisapxarakïna. Esaú ukax juma tuqir jutaskarakiwa. 400 jaqimpi jutarakixa. Ukistasasti Jacob ukaxa. Wachtat. Ukarklinchas, ukhakamakiw sas. Ukanak tukuyxa, jakawixax. Jupanakax pïtirakin taqi kuns lurix. Jan ukaxa khits apayarakixa. Uka qawqha uywis jupax apayaxa. Akan saskaraki kamsis. Jupax ikirakiwa, ukarustix ukaxa pachparuwa iknuqi, kunanakatixa ukapachaxa jupanxa utjkäna ukanakxa, waxt'äwinaka Esaú jilapatakiwa wakicht'aña. Qawqsupaxa pay uka. 200 cabritunak, 20 chiwunak, 200 uwijanaka, 20 urqu uwijanaka. Qawqhapsa chaqapay. Kuma partikirakipi. 200. 400, 200 walja uka uywanak jupax apthapiraki. 30 millachi uka wawanakampacha, uk 40 uwijanaka. Uka asnunakachi, borregonakachi, jall ukham jupax apayarakïna. Ukhamaxa, mä ukhakipi. Ukat, uka Padan Aram ukhasti. Ukham, uka Galaad tuqiru aychapasinkaraki. Walja, ni facilakiti. Ni facilakitix. Thakipa khitis imix Tatituw imarakix. Ukhamapi cambiaskarak chuymapax, Lawan, kunas qawqhas sixaya. Waljaxaya. Wastata jikiskasasti. Jilaxampi jikisixa Esaú kamsascha, wastat jupax khatatita, nich khatatix. Wastatpi kamsaskis jupax. Inas jiwaychitan, ukhakamakicha akaxa sas. Walja uywanak jupanakax apanipxaraki. Ukpi jupax churaskarakixa. Qawqhakichini jall uka. 200kasti, uywanakasti. Aka La Paz ukansti. Uka Jesús Machaka, walja uwijanixaya. Uñjaptat mä uksanaka. Uka Jesús Machaka. Uka suran, uka puski jall uka. Waljapi uywanakax. Walja 200 wali qamirixayancha. Ukatsti Tatitun munasiñap jupax uñjaraki. Uka sirvientepanaka uka Esaúr apayaraki. Ukat katuyarakïna. Uka nax amuyax, aksar jalktaya gruponakjam sas. Mayira inas iskapaskasa. Ukat jikisipxapiniwa. Jikisipxawa. Jacob kunsa amuyan. Katki kunjams, kuns lurix. Uñxatañäni kuns luri. Kawjankis. 33. 4, katupxtati. Ullarapxañän. Ukampis Esaú jilapaxa jikxatiriwa jalana, qhumantasinsti jamp'att'arakïnwa, pampachaniw jachapxarakïna. Jilapamp jikisku kamachis. Qhumantasis, jamp'attasis, pampachaniw jachapxara. Jacob kunat sachi. Kunat Jacob jachi. Nar jiwaytaniw sichixay. Kunats uka Esaú uka jachi. Domingas lurañataki. Kunatakis. Ukhamaraw janiw jilaxar uñjktix sas. Jupa jilax anchhit jupax warminïxarak sas, wali kustarakiwa. Kunas Jacobox jachi. Kunas Esaú jupa jilapar qhumanti jamp'atix. Kunatsa mayjaxaya. Esaú jist'arakiw. Akataq nar apayanisas kunarak sas. Ukax regalorakiw sas. Jumataki. Nan utjarakchituxay, Tatitux nar uñt'sirakitu sas. Tijam sas. Katuqakitaya sas. Janiw kunakis Tatitu nar bendicitwali. Uka Esaú kuntakis jupax katuqayañ munixa. Ukham kuymikaspas jall ukham. Ukat kun lurañch puyrkaspas, ¿entiendiptati? Ukat churañapa, katuqitay sas. Katuqarakiwa. Walikiw sas. Naw irpnaqam. Irpirim. Kawkir sara. Kawjankiti awkis awksaru sarañän sixaya. Jacob. Kamsisa Jacobox. Janiw, janiw sixaya. Jilapasti irpañ mun. Kawkhat thakixa janiw pasiläkiti. Yanapt'añ munarak jupax. Jacobosti. Janiw jupax, kunats jupax rechazan. Kunats jupax rechazix. Narux mantaska. Na, ukham, na bendición, na apart ukat na colerasiniw sa. Uka chuymaниrakïna. Mä saram sa. Na juk'atak sarax sa. Nan warmixa usur sas. Raquel uka. Uka uywanakax ukhamarakiw, ukhamarak jiwararakispaw sas. Jumax saraskakim sas. Na ukhamarak jaytawayax, yanapir jaytaw. Taqpach apasim sas. Taqpach apxarasway, janiw kun maykuns munkt sas. Ukhamaraki apxarawayxaraki. Kunats ukham, uka Jacobox apayi. Kunats jupax katuqañ munki, kunats rechazana. Esaú uka yanapt'añ muna, niña mä kuns katuqkiti. Kunats jupax Jacobox jan katuqañ munkixa. Jupasti. Uka jili jilapat jayankañ munarakïna. Jupasti, jak'ankasasti. Uru amtani. Ukhama saram, saram sasa. Na juk'atak sarax, na ukat jumar aruntarakim sa. Mä Tatituy imatam, cuidarakitam sasa. Jacobsti ukhamarak crecian. Ay, espagara. Wastat kuns uñjarakïnxa, Jacob. Tatitun munasiñapa. Tatitu yanapanichanapi. Uk, cambitanch cambia. Cambiawarakipi. Uñjpuriraktati. Ukatwa Jacobox saraki, Esaú, sarkamna, na juk'at k'acha thutaskaw sas. Ukham, uñjay purxiti. Jupax arkxaruwayti. Jan akharuk kirasi sas. Kamsaskis Esaú. Kamsans jupax na aruntaw sasa. Nikisiñän sasa. Jacobo kun luraski. Jacobo kuns luraski. Kuns luraski. Uka lutini akham alaski. Jupanakan taqkunatixa. Jacobox sarañ muniti awkipa ukakama. Sarañ munit, janich sarañ muni. Ni munkitixa. Kawkharus. Kunas parlix, kunas kamachi, kunas kamachi, hermanonaka. Jupanakasti, yaqhipax ina tranquilakiraki jakaski. Wani, wawapakunas tina. Aka uywak uywaski sas. Suma uta. Mistuwaraki, jupax pasañ munarakïna. Uka, pero sañ munarakïna. Akansti. Uka Siquem ukapi uñjarakïna. Uka jupax principerakïnpi. Ukatina, uka tawaquristi jupaxa, isti saran ukampisa juparuxa Hamor sat, heveo jaqin Siquem sat yuqapawa. Jupax jilïrirakïnpi. Utinas wali sumarakïna. Ukat jupax ch'amamp atipasa juparux jan wal lurarakïna. Ukatsti jupasti warmipatakiwa munaraki. Uka Jacobomp juchapa. Ukham yatiskasa awkipanakasti. Ukhamaraki asxartañaw purin jupar, kunats ukax puri sas taxan. Ukatix wal kunatsa wawax aruna uka paspachas. Jani kunarax puyrkarakïnti. Autoridadächaxay sas. Uka, ukatax wawanakax kulirasirakiwa. Uka kullakapat kunatix paskän ukata. Kulirasirakïna. Uka Siquem uksana. Mayix kunsa. Wawa muntsas. Nar casarasiñataki. Jacobopas churista nichuya. Supa. Wawapasti churaskasa. Wawa churaskasa jupanakaru. Juntukipxakaraktan allqum sixaya. Ukat wawanakasti. Uqapanakaw parli. Uka churapxit sas. Jumanakamp jakarakispa sas. Abraham ukatsti. Uka taqpach uka Siquem allqum jupanakarusti. Jupanakarux uka taqpach chachanakaki kuntixa uka Israel kunjam jupanakax circuncisión apapkän jupanakar ukax phuqhañapatak allqum. Uka chachanaka lurkatani uka lurañapakiti. khitis jiwarayäna. Yuqapanak jiwarayäna, janicha. Taqpach chachanakar wila chachataskan ukhamar jiwarayapxarakän. Ukham uñjaskarakïn ukatsti. Mantasawa. Taqi kunaymanak. Uk uñjaskasasti Jacobosti. Wachat puriraki, llakisiñaw purirakin. Uka markasti. Khitinakax convenio lurapki jupanaka. Ukasti jupa wali axsarañaraki utjäna. 44 thaqtapxam. Hamor jaqimpiru Siquem yuqaparampirusti espadampiw jiwayarapxarakïn. Ukat winaruxa Siquem utapata irpsuwayxapxäna, ukatsti sarapxäna. Kun maynir yuqapanakasti qhipatwa jutapxarakïna, ukatsti jiwatanak pasapxäna marka qalwa sakiyapxarakïna. Ukhamat Dinar deshonratapa phuqsisipxäna. Ukatsti Jacoboxa Simeonampiru Levimpirux sänwa, jumanakax jan walt'añaruwa uskupxistaxa, jichhaxa aka uraqin ukhamaraki fariseonakana nayaruxa uñisipxitaniwa. Naya contra mayachit'asisawa nuwapxarakitani. Jutapxaniwa uka jach'anakaxa. Jan walt'äwinaka purirakïn jupana, jakäwiparu. Taqikunakax pirtxarakïn, purinitänich purin. Ukhawa wachtat Tatitu parlxiraki. Ullarapxam taqini. Katupxtati. Diosasti Jacoborux sänwa sartasim. Ukatsti Betel chiqaru jakiris sarxam. Ukhamwa mä altar luräta, kawkintix Diosatix Esaú jilamat jaltkayäta, ukhama uñjt'asina uka usaru sasa. Saram sipi, sartam. Sarama, kawkhar saram sisa. Uka Betel all uksar. Kawkhantix jakixa awkipa all ukhar. Uka patanarana, uka kur parlxayaskakiwa, kuns parlxayaxa. Sarama, ikiskarakchinas. Tatitux kamsis Jacoboru. Sartama. Saram. Saram. Saparatu. Jacobosti. Kuns munäna. Kawkhansa. Yatirakïnwa. Kun uñjansis jan walt'äwinaka. Kirasitkusti walikiraki. Jan suma, jan kuna, jan walt'äwini, jan jupax sum jakañ munarakixa. Sapasti kirasiski juk'amp juk'ampirakixay janicha. Uka pensamientopatsti, jupax saraskasasti, janipi uka, jupa amuyupan inasa jan walt'äwi utjarakchi. Uñjaraki, kuns uñjix jupax. Tatitun munasiñap, khuyapt'ayasiñap, jupax uñjaskaraki. Ukansti wacht'atata parlxayarakiw Tatitux Jacoboru, Jacobo, kamsisa. Sartam. Juran sumakkarkirasta, makkarkirisax sufritaw, sartam. Saram. Jawkimaki ukar saram. Juntix akaw nax churamuschaxay. Uka uraqi. Juman sarnaqawimara. Jacobokasti. Jacobox kuns munix parlxayaraki saram sas. Sartam. Ukist'asasti sarskaki. Purinirakiwa. Mä kawkhartix sarata, ukharunax sararaki, ukat cuidarakimaw, imarakimaw sixaya. Ukharu wacht'ata. Yuspagaraskasa Tatituru. Uka Betel jall uksara. Ukhar puriskasasti wacht'ata. Kawkhar sarañapas. Awkipaki ukhar sarañapa. Jacobo kun luri. Kamsis. Jupax sarapxarakiwa, uka Betel uksat utjaskarakini. Wali jaypachjamaskarakïnwa. Uka Efrat tuqir puriñataki. Kuntax Raquel wawachasxa ukas. Uka jupax wawachañataki wal llakisirakïna. Ukan jupax wawachasiraki, kamsisa. Uka Benjamín jall ukata. Jupasti wawachasxasti, kamsisa. Israelis sarakïnwa, ukatsti Jacob satana. Jupax cambiawayxaraki sutipa, Israel sataxarakiw. Jupax ucharakiw. Ukata, Eder turit jukampi quri chiqaruwa karpanakapa sayt'ayarakïna. Kun luris. Kuns. Kuns jupa ukatinta ukhar uchax. Uka karpapanak wachtatkirasi sixaya, wachtatkirasi. Kunatkirasixa. Mä uru Israelaxa uka chiqan jakana ukhamawa, Rubenax Bilha warmimpi ukaru saratayna, ukatsti ukampiwa ikintatayna. Uka warmisti awkipan uñtatapanwa, uka yatisinsti Jacoboxa awkipaxa walpun kulirasina. Kunsti Jacob kiras, waliki, wachtat, waliki. Wachtat, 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 jan walt'äwi purirakïna, jilïr jilapasti, jikirakïna, uka warmipirakïkïna. Ukat wachtata, wachtatasti purirakïna. Kunaskama parlchi, kunas tukuyini. Kamsañch muna. Tatituwa. Jacob ukar nukt'ipi, kunats nukt'ix saparat. Sartam. Sarañapataki. Saram sas. Kawkhanti Tatitux churamiskiwa. Jacob kuns saparata, kawkar rupakirasiñ muni. Kawkhans nayraqatkirasix. Kawkhana. Uka Paternal uksat uka Calata jall ukharupkira siskaraki jupax uka, ukharu karpa siskarakïna. Khitis ukaruñchtaxa, Lavangunchtara, parientepanakampi. Ukat wachtat nukt'arak Tatitux. Kawkharus puri ukatxa, ukas ukat uksara. Cha kawkhankis qhipata, mijta uksan. Uksankxarakipi. Jiwasanakikipkara. Tatitun nukt'apinstu. Kawkharusa. Kawkharusa apañmistu uksaruwa. Tatitux nukt'istu. Tatitun. Jiwasa kamachtansa. Saras, ay, jiwäwich. Fracasäwich. Jakujam, khan walix sas, kusisiñakiw walikixa, ukhakixiw sas. Ukat takit nukt'ituxa sas, ukhama, walikit sas. Tatitun naqaskasasti, nar gustarakit. Kawkhas jupar gustix. Kawkhas juparux. Janchipana, jakañ muna, janchipana. Uka janchi tuqinak jakañ muna, ukhan walix sas. Manq'askas suma, descansaskas suma. Jan kun nar gustitu, kawkhans jakaña gusti. Jaki, janchina. Manq'askasa. Ukham uñjaskasa, kunjamas jupamayasi. Sumaxaya, uka gustarak juparu. Tatitusti nukt'iwa. Nukt'iwa. Sartama. Sarama. Ukux purirakiwa kawkhankitixa taykapa. Aruntaskasa kusisitaraki. Wawapasti mistuwaraki. Kunjamaskis, kunjamaskis. Awkip taykapasti kusitaraki. Tatitu. Pero bendición churaraki. Janiw jupax munkänti. Janipi jupax munkänti. Kunjamaw sisa. Khitjama. Nayankirjama. Nar purinirakitu. Ukhakamaki. Mamar ukatax sarnaqaptan sasa. Jalaqapta. Tukuyxa, Tatitun munasiñapi jiwasax uñjaraktan, ukumsa suma. Nasan walt'äwinak utjarakchi, tukuyxa jaysa. Kuna pensamientos mistuni. Ukhakamaki, ukhakamaki. Descansxañän sasa. Wali fuerte uka pensamiento. Jumanaka samaraptati suma, nichum samarapta. Jumaraki. Aka anchhisti ratukipi kuns munixa. Ratuki muni. Muntuqi ratu, ratukiw. Nayax mesirakitu, kunas pasan sas, jan waljamakiw sas. Sumakjamakisa sas. Jakäwixans, kunas pasan. Taytitu kuns muni. Jiwasakirasiñas muniti. Tatitun sum obrap uñjasa. Nukt'istuy Tatitux. Uñacht'ayañ munarakstuwa, Tatitun munasiñapa. Jiwasanak Tatitun munasiñap uñjtan kuns muntan jiwasax. Amén, aleluya, espagrasasti. Ukhakamaki. Juk'ata samart'am sasa. Charmasti. Tatituwa nukt'askakstu. churañ munarakstuwa. Suma uka bendicionanak churañ munaraksa. Uñjatsna San Marcos qillqat thaqtapxama. San Marcos qillqata 4. Ar ullarapxaña. Ratukiraki ullarañani. Kunstix uka purkan, uka aruma ukhasti sarakiw pasañani, mayiskatar makhatañani. Jupasti, juparus kunjamatix jupaxa ukankan uka. Yaqhanaka utjarakïn ukhana. Wali thayarakiwa sartarakïna. Ukatwa kamsis. Discipulonakax kun Jesucristompi siskananicha. Juntuskasasti. Tatitun arup ist'askasa, kunatix jupanakax walikiskanxancha. Mä arumasti, kuns lurapxañapa arum purin ukax. Ukax suma jariqasiskasa, inas ikt'añ munapchin. Kamsis Tatitu. Maysar past'añani. Uka maysaru quta khurkataru makhatañani sixayanicha. Kawkhas mayjax. Kawksar sarañän sisa. Kawkhantix sarkañanxa, pasanxstanxa, uñjstanxa, uñjtanaksxa. Aynasu, yatxtan kunjamakitix tranquilokirakiw sasa. Maysasti, janiw yatkaraktanti. Ukatwa jupax wali llaktapïwirakiwa. Kawkharus puriñ muntana. Discipulonaka kawkhankax munti, aksankañakpi munirakix. Jupanaka pasaskarakiwa, uka jawirat uksar. Ukham uksar pasaskasasti kamachisa. Thayawa wal sartaraki maysar, maysar. Ukat wali thayarakiwa sartana, kamsapxänsa discipulopanakax. Kunatsiwa jupax jupar ist'tanchax, jan ist'kasanti sas. Ukham amuyaraki, janiw nax, ay, wastat ukham saraki, ukatpi ukhamax sas. Jupanakasti ukhamaraki. Ukhanwa amuyapxarakina, akan jiwañaniw sas. Janir jiwawarapki ukhatsti kamsaskis. Jesusasti sartasinxa thayaruxa tuqinuqanwa. Katuptati ullarapxañäni. Jesusasti sartasinxa thayaruwa tuqinuqana, qutarusti sarakïnwa: Amukt'am, t'akurarakïm sasa. Thayasti t'akurarakïnwa, phinaksa chhaqtawayxarakïna. Kunsan uñjapkäna. Jesucristo kamsa. Amukt'am si, ay, amukt'akirakipï. Discipulonaka uka uñjapxaraki, kunsa uñjäna. Discipulonaka kunsa uñjäna, uka thayanakasa. Jupanaka amukt'atapa. Jupanaka uka nayraqat uñjaskarakïna. Discipulonaka uñja uka jan walt'a uñjapän uka kunjams jupanaka amuyäna. Jesucristo nayampiski ukasa, kuns luri. Kuns luri. Uka thaya. Uka jupax saraki suyt'am si, ukat jupaxa suyt'arak sasa. Uka Tatitu nayampiski ukat kuna enemigosa. Kuna jan walt'äwiskpasayasa. Jesucristo kuns lurani. Jan walt'äwinakax utjki ukatsti, Jesucristo nayampiski. Problemanipti, janiw kuna problemas utjkarakiti. Kuna discipulonakax kunsa amuyäna. Jesucristox tuqinuqarakïnwa thayarusa. Amukt'am sasa. Ist'itanich ist'ixaya. kuna enemigos jutpan kunasa no walisa, Jesucristosti jiwasampïskaraki. Kun parlixpxixa. Jesucristo kuns kamsis, pati arrepentini. Mayni kuns luraskta. Jan walt'äwikit sas. Jupax kuns lurani. Qusti luwayxarakipï. Discipulonakasti uñjatañäni. Discipulonakapasti wal axsartapxarakïn, jupanakax purarakiwa parlakipapxäna. Khitirak akasti juparus thayasa qutasa jaysarakisa sasa. Jupanakax Jesucristo sum uñt'apxani, janiw sum uñt'apkarakïnti, janiw sum uñt'apkänti. Juntu sarnaqapxarakïnti, mä ukham manq'askasasa, janiw uñt'apkarakïnti. Jichhasti, maysar pasxasasti, kuns uñjapxäna. Jesucristo nayampiski khitis jupax. Uka qutas thayasa ist'arakiw. Khitis ukax. Amén, hermanos. Tukuyxtana ukhakama. Yo, Tati Diosar nukt'arakstuwa. Kunaw nuktistu? Sartam. Saram sixaya. Jiwasa kuns munta. Axsarta ni yatkti. Awkixaraktsa, janiw walïkti. Akharu walix sasa. Tatitu uñt'arakini. Iglesiamp juntuki. Uk sarnaqaskasa uñjasnisti. Uk Tatituxa kuns lurani. Taqi kun jiwasa churarakstu. Jiwasax kuna jan walt'äwinas juchumaxa, Tatituruk uñtam. Naskirasiñ munsta, nax avanzaskakiw Tatitump sasa, iglesiampi. Kuna jan walt'äwinaksti, Tatituwa yanaparakstani. Saraskasasti. Nasiñarakiwa Tatitun, ukhakamarakiwa jiwasanakaxa Tatitun arupanak ullararaktan.